Un bonochi, bonochi na Kai Hulanda. Awe 4 di novèmber. Ami ta Lili Tey. Konta konta ku bosan. Kòrsou, Hulanda, bosan tei, laga mi sa ku bosan tei. Awe ta un programa spesial. Awe ta un dia ku nos ta selebrá e hasimentu di aña di nos kompañero MC Quinten. Awe e no ta presente pasobra e ta kompartiendo ku su famia, anto e ta wòrdu gegund. Dus, mi amigu, sa kaba. Un felis, felis dia pa bo ainda sobrá di dia. Anto mañan nos ta sigui disfrutá di Rotterdam huntu ku bo kompañeronan, huntu ku nos hendenan. Nos ta bai hasi un bubbling party di 1996 na nòmber di nos legendario Double Trouble MC Quinten. Dus ku bosan tei, laga sa. Awe mi tin un invitado ku tambe lo tin mañan. Un beke ta bin konta nos un tiki di e agrupashon JBL, ku ta tur kaminda tur weekend den kaya, manera nos ta bisa. E ta bin kompartí su anekdotanan ku nos, bin konta nos ken ta JBL, unda nan a nase, unda nan ke bai, nan a saka un kantika ku di kaya baila ku bo, tambe ta hopi pegá. Dus awe nos ta bai kombersá kuné. Mi ta wardando e subi pa nos invit'é riba studio. Konta ku bosan, konta mi algu, ken ta kere pa nan? Laga mi sa ku bosan ta ei. Otro un kos ku mi kier a invitá bosan, desèmber lo bai tin un presentashon, un stand-up comedy. E yama Courts and Chocolates. E ta dirigí dor di mi amigu Kenneth Lopez i lo bai tin masha, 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 un espektákulo masha bunita mes. E ta algu otro, no ta e komediantenan ni e komedia normal ku nos ta mira normal, e ta mas algu kreativo. Dus nan ta bai, kantantenan tambe ta bai hasi algu kos humorístiko, nan ta bin kanta tambe, ke men di e komediantenan tambe ta bin kanta, ke men di e ta bira un show masha espektakular. Ami ta bisa, bin wak e, e ta dia 5, 6 i 7 di desèmber, ku mi no ta era dia 5 djabièrnè na Theetuin Rotterdam, dia 6 na Leeuwarden i dia 7 na Haarlem. Kualke momento mi ta subi e flyer pa boso por mir'é, si no boso por mir'é tambe riba e statusnan i e página di Kai Hulanda. Bosan bini i disfrutá di kosnan ku ta pasando, ku ta bai laga nos sinti ku ei, no ta desèmber friu so tin ke ku nos por hari, gosa, disfrutá, baila. Dus mañan sowieso mi ta invitá bosan na Bosa Kaba, 1996, huntu ku Double Trouble, huntu ku DJ Jackson, DJ Curtis, JBL di Kaya, e kos ta para bira un kos tremendo. Segun mi a komprondé, tur e tanchinan ta bin wak, tur e tionan ta bin kompartí ku Double Trouble, nos legendario artista, no pèrdè, bosan bini bin disfrutá. Ki tin pa awe? Ken sa ki tin pa awe? Nani sa ki tin pa awe? Ken ta kere pa nan? Nami wak ken te kun tur tei. Wardando riba Bambi. Anto wak el a logra subi aki. Wardando riba Bambi pe e konta nos tambe si kora bon e te mañan. E te mañan ku nos huntu ku di Kaya ku nan kantika nobo nobo. Dus mi ta benieuwd, mi ta benieuwd pa sa. Un danki tambe na tur hende ku a mira Universe toka afgelopen zondag na dia di Banda Riba na Rijswijk, Opera Zaal. Tambe nan por a debutá un biaha mas i nan a wòrdu bon apoyá, nan a duna bon komentario. Tambe ta un banda hóben, bo bisa, ku hopi talento. Donovan Ice, Ebony, Ebony Abertes i nos amigu Begi tambe a yuda nos den koro. Poniendo ambiente, poniendo ambiente, tambú, poniendo ambiente pa baila, gosa, disfrutá. Masha leuk mes. Bambi, bo ta subi, bo ta ei. Laga mi sa kon leu bo ta. Pa nos papia, pa nos kombersá. Pa nos kombersá awe. Riba loke ta pasando. Sowieso JBL ta den omgeving Rotterdam. Nos tur sa ku e uitgangers ta mas tantu den parti di Westen, Den Haag, Rotterdam, Amsterdam. kaminda tin mayoria di antianonan. Dus te nada nos a bisa ku nan ta bin ku e e diferente fiestanan grandi. Masal kaminda hende por bini hona hopi. Di mesun nos tambe sa ku ta ora kita Latin, hopi fiesta di Latin ta ta bisa domina, domina. Bo por baila tur kos ei den, nan ta pone ritmo kombiná tambe, bachata, salsa, tur tur eseinan. Tur eseinan ta great bèrdat bèrdat. Nos nos a bisa ta amplia, nos a bisa ta konosé otro tipo di ambientenan foral den Europa ku e no ta keda standaard solamente riba ritmo kombiná òf comeback. Lami wak aki. Ah, un pabien tambe na Kòrsou, un pabien tambe na Kòrsou. Mardugá aki nos nan a gana, nan a gana kontra di Bermuda shete nada. Un pabien na Kòrsou. Masha masha pabien, ta hopi great pa mira ku nos ku Kòrsou ta bai dilanti, ku Kòrsou ta saka kara den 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 loke ta parti di deporte, masha great mes, esei ta un orguyo, esei ta mi no sa si Kòrsou riba bai oit mas leu ke esaki pero nan mi ta hopi kontento ku esei. Mi yu mes ta gusta un deporte, un futbòl, dus ta hopi great, ta hopi great ku bo por logra, no solamente den partinan pafó di Hulanda, di Kòrsou sòri, ke men di tur hende ta bin Hulanda bin hunga futbòl òf nan ta bai Merka bai hunga beisbòl, ku bo por logra esakinan tambe den den Karibe. Den Karibe tambe nan tin den Karibe, Santo Domingo nan ki tur ta partisipá den hopi kos tambe, pero mi ke men di gewoon den Kòrsou mes, ku bo ta na Kòrsou i ku bo por sali bai representá bo pais. Na mi wak si ta nos amigu ta aki. Ate, ate, ata Bambi aki. Bambi, kon ta? Bon nochi. Bon nochi, kon ta Lili? Si bon nochi. Ata nos aki, nos tei, nos tei. Nos tei. Danki pa a a bini awe nochi. Mi sa ku JBL bosan ta kuater, pero bosan ta hopi druk awe tambe, bosan tin un fiesta awe nochi, mi a komprende? Sí, sí, nos ta, nos tin un, nos ta fiesta helemaal in Tilburg. Dus mi mes ta wak mi yega kas, pa mi por dal un, un fresh, pa mi sali mesora bek. Pa bo sali mesora bek. Nou, danki di a dedica un rato pa nami, na acá in Hulanda. Ok. Bo santa kuater. Kuantu tempu JBL ta existi kaba? Bon, si pa mi kuminsá, si un felis anochi na tur bo dushi oyentenan ku ta skuchando, si ku bo mes en persona tambe. JBL a a kuminsá nos tres aña, nos tres aña di eksistensia. Nos a kuminsá eigenlijk, ya si ami ta kantando mi so kaba mi ta den den agrupashon Sukses. Y daarnaast mi ta cantando como solista mi so. Anto anto caba mi a topa Jimmy na caminda. As mi a topa Jimmy na caminda anto Jimmy ta puntra mi pa si laga mi cuminsa canta mee cu bo. Anto si nos cuminsa nos dos hunto eynan nos a haña nos cu lockdown. Times ku lockdown ku tur kos a kai aden, ku tur kos a wòrdu gestòp. Pero tòg, tòg, grasia na Dios ku tòg mi ta kantando, tòg nos ta kantando, tòg den kas, den un huki di kas, nos ta pidi nan un ruimte bashí pa nos por para, pa nos por kanta. Anto asina nos a sigui, e kos abri nos a sigui, nos topa Chino na kaminda tambe, anto Chino ta bon bròder ku Jimmy. Anto, anto asina nos ta den komunikashon. Anto, anto mi a bis'é, promé ku mi a bis'é ku oke bo por join de party, pero e hendenan ei for tin ku gusta bo. Ya, komo e hende ei for tin gusta bo, no ami, e hende ei for tin gusta bo. Anto si e hende ei for nan like bo, kla, nos ta sigui. Anto e hendenan like tambe, nos ta sigui. Anto si despues nos ta huntu ku, huntu ku Ebony, Sí. Nos ta, nos ta hunto ku Ebony, e, Ebony mi join nos party sin un par di tempo. Kabe le dando su agrupashon. Anto asina nos, asina mas sigui buska un, un otro damita, so un otro damita ta sinti mas special. Ja, Anto nos, exacto. nos kom ku Suhaili. Anto asina nos ta moviendo te ainda. Sigur, Como sigur. Bambi, bo a scribi, ami no conoce bo pa Ivan. No, ya, no, no rabia cu mi. Si ta bo, bo nomber di verdad? Sí, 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 mi nomber di verdad ta Ivan Botkin, sí. Ah, ah, oké, oké. Anto boso ta treed op hopi den omgeving di Rotterdam, boso mes ta di Rotterdam. Boso tur. Sí, nos ta di Rotterdam, anto nos ta treed, ja, eigenlijk nos treed op tur kaminda, pero nos treed op mes den Rotterdam sí. Mas tantu Rotterdam, sowieso. Boso fanátikonan tur ta di Rotterdam, a komprendé mi tambe. Ja, si nos fanátiko ta di Rotterdam, pero tòg ora nos bai Tilburg òf ora nos bai Zevenbergen, nos bai Eindhoven, bo ta bo ta nan tòg unda ku nos ta presente dus. Pero Zevenbergen ta un tiki entre Rotterdam ku, mi ta bisa bon? Zoetermeer aki? Sí, sí, Anto Rotterdam. ki tin nan? Tin club, tin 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 cafeetjes y nan? Sí, sí, tin tin un club, so si nos tin ku toka den un club ku ta De Kerk. Ah, oké, ja, sí, klopt. Sí, anto dus dus nos a toka un par di luna kaba. Anto e ta e ta e ta tòg bon bishita, e ta e ta un nice club, ja. Oké, oké, oké. Oké, boso tin un un kantika, mi sa si bo sa boso a saka mas single, boso ma sigur boso ta best cover band, boso por bisa. Boso tin un single ku ku di kaya, boso tin mas? Sí, nos tin, ya, sí, nos ta, nos no ta un cover band, nos ta un, mas tanto nos ta, si nos ta un entertainment, pero nos a saca, Entertainment. nos disco saca caba. Ah, ok. Nos tin, si bo subi riba YouTube, ya, hopi hende conoce nan caba, tin dos disco, se saca caba. Un di nan ta di Talimar el Boer, e otro, un di nan ta di nos mes. Dus si nos ta puru mooi di saka nos singelnan, nos a kabi lansa un awoki tambe nobo. Kue Esei ta Bira Bo Kara pa Mi Pidi Despensa. Dus ku tambe nos a lansa. Anto nos a graba tambe ku Dikaya, ku tambe ta super gusta. Dus. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Anto boso a empezá di hasi boso a empezá saka un EP of boso a saka ku nan op hè, saka nan op anto manda nan numa bisa wak kon kiko e públiko ta reakshoná riba dje. Ya, sí, nos ta graba nan, nos ta saka nan, anto anto nos toka nan na fiesta, anto wak nan ta reagir riba dje, pero si fuera nos manda nan asini, nos ta haña bon compliment sin derover, anto nos ta puru moda di suda nan na fiesta den dat ku tur e diskonan gusta ku nan ke tende, anto nos ta tira nan, anto asini bo ta haña nan reactie tambe pa e no dushi no kiko, bo ta haña nan ta baila nan tambe mesora, anto e ora bo ta bisa ok el a kai den montera tòg. El a kai den montera, eso, exactamente. Ke boso ta sigui riba esei, boso ta bai sigui ku, pero boso ta hasi featuring, boso ta open pa traha ku otro kantantenan. Sí, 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 GBL ta gewoon open, GBL gewoon ta open pa traha ku tur hende. Nos graba un ku Dikaya, plus nos tin un un pendiente atrobe pa ku Dikaya ku tambe ta masha dushi mes. Dus mi no por divulga nada ke esei, pero heavy. Ya, si nos ta bezig ku kasi ku diferente hende pa nos por saka disko ku ku a aserka nos, pero ta solamente e tempu, e tempu ta asina kort ku si ku ta den siman nos tur ta traha, anto di weekend nos tin anto si weekend nos toka di djabièrnè, sábado, djadumingu. Dus einan bo tin nos kasa den siman tin ku hasi tur kos, tin puru moda hasi tur kos, anto kada ken tin nan tin nan bida apart ku tin ku wak ku nos tin ke den otro. Pero pero nos ta puru moda di make it possible si. Exactamente, exactamente. Esei ta bida di Hulanda, eh. Ke men di tempu ta kòrtiku pa tur kos, foral si bo tin bo basic, bo trabou, ke eseinan. Ban pa bo yega huntu, ban pa hasi algu, ban ku tur hende tin tempu, ku no tin nada ku famia òf trabou te pa bo yega. Anto ku e distansianan tambe ta hopi, hopi ferfelu, hopi ferfelu. Sigur, sigur. Ah, ok. Ki ta e doel di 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 JBL? Boso ta bes ta graba ke esaki, esakinan, pero boso tin doelnan di bai, por ehempel, bai Kòrsou. Sí, Hasi algo. nos tin nos tin un nos tin un promotor, ya eigenlijk dos, un di Boneiru un di Kòrsou. Ku eigenlijk pero si no tabata possible p'e aña aki pasobra ta dor ku nos schema, nos nos agenda mes asina volgeboek ku no por hinka nada den otro. Anto primer di un kara un kurason, dus mi no por bisa bo si mi ta bòlta bisa no mi tin bai Kòrsou no. Nos a sklai tur kos hasi pa pa otro aña ku Dios ke. E, e, um, e, um, eigenlijk e luna ta pone kaba, pero ora kosta mas mi ke divulgar esei. Anto pa Boneiru tambe nos tin planonan pa otro aña ku Dios su poder. Dus pa nos ta riba Boneiru tambe. Dus tur kos ta kana segun, kasi segun Dios ke p'e kana. Dus, ja. Exactamente. Pero boso ta kanta kompa, ki tipo di ritmo boso ta kanta? GBL ta un entertainment ku nos a focus, nos a pure focus riba tur kos. Nos nos a focus riba chikí te grandi. Dus dus nos por toka un fiesta di mucha yòn pa bo, ku ta tur kos yòn. Nos por toka un fiesta di makamba, ku ta hulandes ku esei nos por focus riba esei so. Nos por focus riba un Ki piesanan, ki piesanan boso lo kanta di makamba, por ehèmpel? So e buffer ta hopi altu, of hopi grandi, mi por kòrda tur for mi kabes. Wow. Echt, echt, mi no por, awor aki bo Ok, di kòrda mas. Pero Anto pa mucha, mucha boso ke men di tiener of maakt in principe niet uit? No, sa tiener tambe. Tiener nos por drenta den un tiki urban, nos por drenta ritmo kombiná, nos por keda, yes, nos por, nos tin, si mi bisa e buffer ta basta grandi ku nos por keda un dos setnan sowieso den tur e sekshonnan ku mi a menshoná, ku asta nos por bai hende grandi, nos por toka e ku hende grandinan, montuno, whatever, ke eseinan. Nos por drenta asta den Latin, toka salsa, merengue, bachata. Dus ke nos a focus riba kada sekshon ku nos sa van tevoren ku ey, nos tin toka es, sin, e estilo aki, e weekend aki, nos ta pone un training of dos training pa nos por bin riba tur disko, sa ta masha disko mi bon bon por keda kòrda. Imaginami, imaginami, sí, sí, sí. Tur un programa. Juist, pa nos por bini, bin toka e weekend. Ok. Ke men di bo santa pa tur públiko, tur stad, ke men di JBL, unda bo ta haña nan? Si bo mester di nan? Sorry, promé ku mi kòrda bo palabra, sin mes ku mi bisa bo poko di, nos a bai asta den way back, nos a bai asta den jaren 80. Sí, mañana, sí, bo ta worden uitgenodigd mañana. Ah, wel, Bo bon, hoor. worden uitgedaagd, uitgenodigd tambe, pero uitgedaagd. Pa bo bai den añanan 90, mi tambe ta benieuwd pa bo presentashon mañana. Dus, Paso mañana ta 40-plussers nan tegen, men, di nos ta entretener nan anto. Nos tin grande bowl saka bek, nos tin nan saka nan bek. Ay, kiko kiko por ehèmpel nos por verwacht mañana? No, sin verwacht sowieso lo bira sin un anochi, so hopi gusta un anochi tremendísimo di tur e artistanan ku t'ei, e DJ-nan ku t'ei. Dus e ambiente lo bira hopi dushi. Si bo saka sin kaminda GBL t'ei ta sende, anto tur otro artistanan ku t'ei, lo tambe ta mas sende di Kaya, Double Trouble, tur e DJ-nan ku t'ei. Dus anto mañana ta the birthday bash. Dus di e guy Fafelo, e guy romántico. Guy Fafelo, é verdade, ok. Mi no por stop, mi no mas grande, mas Fafelo. Ma Fafelo, dus bo san bini mañana pa soporte, bo san pa support tur e artistanan ku t'ei, hasi ambiente asina cozy, asina gezellig. Sí, sí. Nou, la ta bastante, ta un anochi esperado, un anochi ku nos tin hoge expectativa, nos ta pensa ku expectativas, mi ta kere ku ta bira algo leuk, ta algo great. Bin trempan, bin trempan, so bin laat, si nan no laga bo drenta, sorry. Exactamente. Ki tin awe na Tilburg? Por hende por volg bo. Ki tin awe na Tilburg? Awe na Tilburg tin Latin. Dus Latin na Tilburg, bo ta GBL ku DJ Ricky. Tur kos tin awe nochi. Dus hasta, sorry, nos tin nos brother rapper tambe ku mi no kòrda mi nòmber so for mi kabes, pero tambe dicen de bai flyer shona riba GBL su Facebook. Bo ta e flyer. Bo ta e flyer tur kos. Dus anochi sende tur kos bo ta haña salsa, merengue, ritmo kombiná, bachata, ke si bo link tur kos pa bo te anochi. Na Weverie ta toevallig? No, e ta na Hurricane. Ok, esei si mi konosé. Si, Hurricane tambe den Tilburg, ku tambe ta si basta gusta. Dus tur bia ku nos tin ta ta sende kandela. Ta sende kandela. Ja. No, mi ta testigo di esei, kaminda JBTel tin tin ambiente. Gracias. Sigur, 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 sigur. Bon, ami ta bisa bo danki pa bin un rato cerca nos awe. Nos a bai tene un tiki kortico, pasobra di mes nos compañero a siña awe ke nos ta gun e e dia liber ku su famianan. Ja, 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 ja. Disfruta ku nan esei, anto mañana nos ta topa pa nos sende lugar anto. Mañana nos topa pa nos sende lugar, Lily. Dushi, dushi, ta así. Ta laga bo na, ta laga bo bo come, pa bo drecha, bo bai, so ta Tilburg, bo tin ku bai, ta bon ku e kareda. Alright, bon. Ja, wel, nos a kaba. Danki, danki pa ta ku nos. Hopi sukses awanochi i nos ta topa mañan. Alright, bon, danki si bo tambe pa bo pa bo espasio ku a so por a invitá ku tòg nos a mak e tei tòg pa nos por ta ei presente. Bon, pa tur bo oyentenan tambe un felis nochi bendishoná. Sa kaba. I otro bia ku Dios su poder. Anto mi ta warda boso mañan. Sende. Sende, thanks, thanks. Shonan, Don Bambi. El ta, e ta, nan tin un, un, el a bisa mi tambe ku e ta bin por papia brevemente ku nos pasobra e tin un fiesta awanochi na Tilburg. Mi di kuné, ah, si bo por subi maske ta sinku minüt, e ta, bo ta wòrdu grandiosamente agradesí. Anto asina nos ta bai, awe tur hende ku nan kaya, awe tur hende subi nan kaya, ke men awe nos programa ta ta kòrtiku, un bia mas un pabien na Kòrsou pa e viktoria, un pabien na Double Trouble pa su hasimentu di aña, tur hende awe nochi pasa dushi, pasa tremendo, gosa dje bida, bai poko poko, komportá bo san, anto mañan nos ta topa na Theetuin Rotterdam pa e birthday bash di Double Trouble. Huntu ku DJ Jackson, huntu ku DJ Curtis, huntu ku JBL i Double Trouble, nos ta bai sende lugá, mi ta bai mira ta kiko e 40 plus nan ta kapas di dje, m'a komprondé ku e nos ta kai chikitu, nan ta yama nos mucha, nos ta chikitu pasobra ta e 40 plus nan ta manda riba kaya, ke men di Nos ta bin mira awor kiko ta kiko. Bosan ta kordialmente invitá. Mi ta bai manda e linknan den tur. Bosan por subi riba Kaya en Hulanda pa bosan mira e linknan di e fiesta. E ta dies euro, barata barata. Dus bini pa nos djis disfrutá i kompartí ku Double Trouble riba su dia. Bosan sa kaba. Felis anochi, komportá bosan, anto te otro siman djabièrnè. Chau chau.